Ewe, my people, oh. Make una come follow me see wetin person dey do person, oh. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human beings, oh. Everybody should start running for yo, yo, yo. Yo, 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 no get limit, oh, my people. If you never begin dey run, begin to dey run for yo, yo, yo. Yo, yo, yo does not know when to stop, oh, my people. Hey! I say they talk call abomination, arụ. Na this one they call arụ. Yo, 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 no dey rest. Yo, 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 zukwa n'ike nu. Nothing yo, yo, yo no go do. Yo, yo, yo no know wetin e dey do again. Some of una say he knows. Okay, let's accept it. Say he knows. Since una say yo, yo, yo know wetin e dey do. Let's leave it like that. Make all of us accept. Let's all of us accept and agree that yo, yo, yo know what he's doing. Because for me, I am strongly believe that yo, yo, yo don't know what he dey do. But una say na lie. Na say you know wetin he dey do. Okay. Today own wey he do now, I want to let una know now whether person here wey correct. Person wey here correct go do this one wey yo, yo, yo do now. Person wey e be say e head correct. Person wey be say e dey normal. I no think say person wey dey normal go do wetin yo, yo, yo do today. I no think say person wey dey normal, but there's something I want to talk. I no know say May house wey im lock. I no know say the children clothes still dey there. I just dey hear now. I'm just knowing that now for the first time. That the cloth is still there. I'm telling all of you. I just dey hear now say the children cloth dey there. Una know say Judy Austin dey vex for May concerning the arrest of his parents. I know say most of una no view that video, but go back and view that video. That video is very, very important to check. May arrest Judy Austin parents today, according to as she was advised. He no catch them from anything, but he just want to scare them. That makes she arrest them. Anyway, that one is for that one. Then something else happened today. According to the information we hear, Mommy Rita say she dey drive pass May Edochie house for Enugu. He come see Yul Edochie car pass am. Now, she was not using her regular car. So she dey use the new car wey she buy. And Yul no know the new car because Yul no dey come their house anymore. Since we start to dey follow the Austin, Yul no know anything wey dey happen for house. If they do meeting, no dey come. Because the Austin go say make e no go. No let the Austin the meeting side e dey go. So you no even know wetin dey happen for the Edochies. Only wey they do occasion, maybe papa dey do birthday, Yul go just send message, finish. Yul no dey attend, Yul no dey come, no problem. So the car pass am. As the car pass, I go say, this car resemble Yul car. Where Yul dey go? My people, they say Yul was driving in a hurry. Dey go their house for Enugu. As he reach there, he tell the security man say make the man help am buy some things come wey he go use for the house. Now the man come say, ah, Madam lock am o. You see, if you come in, no enter. Now you come say, "You no know me." Which madam say make you no enter? Rita just say him pack. You just dey look wetin you wan do. Now he come say, "Okay, no problem." Because nobody dey there, na only one security dey there. We just dey look after the compound. Now he tell the man, say, "Okay, okay, it's okay. Just help me to buy something across the road." Now he give am money. As he give am money, the guy don't know say, yo, there be two when he come. They carry leather, long one, all those one wey they do pole, fix light. He just put am across the fence. They climb, climb. Yo, jump, enter. The guy jump, enter. Ah, Mommy Rita park, dey look them. After some minutes like this, yo came out. The guy come out. But wetin Mommy Rita come notice, when they enter, they no carry bag. But when they come out, he carry small bag for hand. Now, they put am for car. He dey wait for the guy to come back. So when the security come back, he give am the thing wey he buy. He say, "Okay, he dey go." Yes, I want make he call him madam, make he tell am, make he say you dey here. Say no. Make he leave am. Since they say make he no enter, he go call madam by himself. Make dem for settle the issue. Now the guy come say, "Okay." Mommy Rita say dey for inside car, he and the driver. As yo comot, now I tell the driver say, "Follow am." My people, to everybody greatest surprise, Yul Edochie drive straight to a native doctor's house. Now he go straight to native doctor's house. He no go anywhere. So, as he reach, he come down, enter. Now he come ask the security, say, "You know this place?" Now the security go say, "Madam, who no know here?" Ah. No be that native doctor house be this? Say yes. Say, "Ah, maybe he hide, dey deceive am. Now make I dey answer you." The guy say, "Madam, your eye no dey deceive you. Na that native doctor house be this." Na him Mommy Rita laugh, say, "So you go take something for their house, carry am go native doctor." Say he go disgrace this guy. He go burst a bubble. He go deal with am. My people. Now, he give them time like 20, 30 minutes. Trust Mommy Rita. He and the security and the driver. They just burst the house, enter, bam! The next thing wey he see, he see boy clothes. He carry am up, he look am. About two or three clothes. As you show, you shock. Now I tell you, say, "What is this?" Here they look am, pwa, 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 pwa. He say, "Yo, wetin be this?" He no fit talk, say, "You carry same cloth come here for what?" The native doctor tell am say, "How dare you be this woman wey you burst?" Before the man talk, they say Mommy Rita don give am dirty slap. He will tell the boy, says, "Beat am." Now the man goes, "Wetin he do?" Now him Mommy Rita tell am say, "You, I don lock you up already." The native doctor come say, "Ask wetin he do?" Now I come ask am say, "This guy wey dey here, wetin he say make you do for am?" He say he bring a pikin cloth. Say he want, as he talk to the pikin, the pikin go follow am. So they wan use the pikin cloth to do something. Say he and his wife dey get quarrel, and his wife no let am see the children. So he come, make him do something. Once he see the pikin anywhere, school, any playground, as he just talk to am, say the pikin go just follow am without, he no go argue because the pikin tell am say The pikin tell am say him mama tell him not to follow Yo Yo Yo. So the only way you go fit collect the pikin travel. Na I come tell am say, so you dey encourage father to go steal pikin for him mama hand to carry am travel. If him mama no dey want make him papa see am, something is wrong. So the man come dey beg. Abeg, make no arrest am. He no go follow the man do anything again. People come dey beg am. Na so you come lay down begin dey beg Mama Rita say, abeg, make you no let anybody hear. Make you no tell anybody. Na Mama Rita say, really? So you believe say your beg, you no go tell people. Nobody go hear. Just like that. Are you for real? Are you kidding me right now? Na I tell her say such thing no go happen. I go expose you. Everybody go hear am. Everybody go hear. My people, na so Mommy Rita take leave am comot for there. Pack the clothes. You might expose am. Na so all of us come take hear wetin you go see go do today again. Una dey see this man, and una say the man well. Okay, let's accept it that it's okay. Na juju of Judy Austin na dey worry am. Judy Austin don dey find Zayn for very long time. I no know wetin he wan use am do. But Judy Austin has been looking for that little boy for no reason. He dey look for am for no reason. My people, you dey call Mommy Rita, dey beg am since. Make you no reveal the secret, make you no tell am wetin he see, make you no tell anybody. Na the waka we waka today be that. More update, please follow Angela G Smith TV. Share the video, and I'll see you guys on my next video. Thank you, and God bless all of you.